nei khempeuh piangsak Topa, a nungta Pasian. Samna teng kicinna, deihna teng kimna, kong biak Pasian, hong cing hong kem den Topa. Ka nunna hong bawl hong nei Topa nang na hi. Na deihna bang bekin nungta nuam ing Topa. Hong it zaw nuam ing Topa, na khempeuhte sang. Na min hong phat den ning, ka hu a bei mateng. Ka nunna hong bawl hong nei Topa nang na hi. Na deihna bang bekin nungta nuam ing Topa. Hong it zaw nuam ing Topa, na khempeuhte sang. Na min hong phat den ning, ka hu a bei mateng. Na min hong phat den ning, ka hu a bei mateng. Unau thungetna nei ning, na lungsim tawng vuah na ngen un la, ken a kingkhian nei ning. Vangliatna minthanna tawh kidim a nungta kong biak uh Topa, Pa Pasian, nangmah in ah sun tawntungte nuamtak nong zawhpih khit ciangin ah, tuni takin ah khangno min tawh biakpiaknate kipan kik thei dingin ah Topa, nangman hun hoih hun pha nong piak manin lungdam thu kong ko masa uh hi. Tuzan in ah Topa, nangma Kha Siangtho in ah hong ompih inla, Bible study nadingte ah zong, o Topa aw, a za ngai dingte le keima nuntakna mahmah zong Topa aw, nangma khut sungah ka hong ki-ap uh hi. Nangma Kha Siangtho in hih lai munah mun hong la ngiat ta in ci-in, ka Gumpa ka Topa Jesu Khrist min suang na hehpihna ngenin kong ki-ap masa uh hi, vanglian Pa Pasian aw. Amen. Ok. Ina, tuni takin ah i kikup khop ding, i lungngaih khop dingin ah kong teel Lai Siangtho mun ahih leh Lungdamna Luka a lian 19 maw. Lungdamna Luka a lian 19. Tuzing siapa in ah zong tawm hong gen zak maw. Jesu le Zakhe tangthu hi ei maw. Lungdamna Luka a lian 19. I muh kim a leh simkhawm ni maw leh, khat, nih, thum. Jesu le Zakhe. Jeriko khua ah Jesu lut a, a paisuak dingin khuasung a nawk laitakin Zakhe a kici siahdong ukpa khat na om a, amah mihau khat ahi hi. Amah in Jesu kua hiam cih a muh nadingin hanciam hi. Ahi zongin amah mi tuntawm khat ahih manin mihon lakah a mu zo kei hi. Tua ahih manin amah na matai-a Jesu a muh theih nadingin a tot nading lampi ngei-a thei tung a nat. Jesu tua mun a tun ciangin khuadak to-in ama kiangah, "Zakhe aw, manlangin hong kumsuk in, na inn ah tuzan kong taam ding hi," a ci hi. Tua ahih manin Zakhe zong hong kum mengmeng a, lungdam mahmahin a inn ah Jesu a tungsak hi. Hih thu a thei mi khempeuh phun uh a, "Mimawhpa inn ah a giak dingin Jesu a pai hi," a ci uh hi. Tua ciangin Zakhe kiangin Topa kiangah, "Topa aw, ka neihsa a kim khat mizawngte tungah ka pia ding hi. Mi khatpeuh in ka laksak leh a zah li-in ka loh kik ding hi," a ci hi. Tua ciangin Jesu in ama kiangah, "Tuni-in hih innkuan in hotkhiatna a ngah hi. Hih mipa pen Abraham suante khat zong hi lai hi. Bang hang hiam cih leh a mangthangte a zong ding le a honkhia dingin mihing Tapa a hong pai ahi hi, a ci hi. Amen. Ina, thangahna sim nuam khawng khat le nih khawng na om uh hia? Thangahna na lungngai kawm unla, thangahna sim nuam vat. A neu 3na. Amah in Jesu kua hiam cih a muh nadingin hanciam hi. Ahi zongin amah mi tuntom khat ahih manin mihon lakah a mu zo kei hi. A sim nuam lai om hia? Thangahna. A neu 5na, Jesu tua mun a tun ciangin khua dak to in ama kiangah, Zekhe aw, manlang kumsuk in, na inn ah tuzan kong tam ding hi, a ci hi. Sim nuam lai om hia? 10na maw? Bang hang hiam cih leh a mangthangte a zong ding le a honkhia dingin mihing Tapa a hong pai ahi hi, a ci hi. Kei zong 3na maw? Amah in Jesu kua hiam cih a muh nadingin hanciam hi. Ahi zongin amah mi tuntom khat ahih manin mihon lakah a mu zo kei hi, ci maw? Jesu pen i muh theih nadingah mate, i hanciam zek a kul ahihna maw? Tua le aman pen a muh theih nadingah Jesu mu nuam i tak ciangah pen bangah a awlno taka a kimu thei pawlkhat ten, a ngei a omte hi le mate, Jesu a muh nadingah pen hanciam lo e maw? A ngei a om ziau i cia hanciam kul lo, a ya man mu zo lo i cia mate, a hanciamna tua thanga ngei lungdam e. Amen. A sim nuam lai om hia? Ok, na lungngai kawmkawm un maw? Ina, thangah huai thei mahmah ei. Ina, Zekhe le tua i simna pen Zekhe le Jesu a kimuhna thu mate. Ina, thangah huai mahmah maw? A masa ina, koi lai-ah kimu uh hiam mate? Jericho khua ah kimu uh mate. Jericho khua ah kimu ina, Jericho khua a thupiang hih tua i simna ciang pen Jericho khua a thupiang ahihna mate. Tua ciang ina, hih Jericho khua pen, ka gen nop ah, hih Jericho khua pen Joshua ina mate, Canaan gam leitang a lut ding cianga mate, a lak masak penpen khua hi cih zong a masa ina gen nuam masa ing. Tua khit ciang ina hih Jericho khua pen khuahun nuam mahmah hi zong ci hi. Phalbi laitak ina zong, bangci vot lolo maw, in vot lolo ina, mihaute na zong phalbi hun cianga om nadinga zong, bangci a tel nop, a om nopna mun mahmah khat hi cih kimu thei hi. Hi, tua hi manina a tamzaw pen hih Jericho khua a omte pen a tamzaw mihau miliante hi nuam phadeuh hi ci maw. Tua ciangina, khatna simsuk pah ni. Bang na ci hiam cih leh Jericho khua ah Jesu lut a, a paisuak dingin khuasung a nawk laitakin ci mate. Jericho khua ah pen Jesu pen khawl ding, tam ding cih pen ama i sisinna, ama i agenda sungah pen om ngiat lo ahihna a neu khatna kimu thei maw. Tua ciangin a neu nihna bang kimu lai hiam cih leh simsuk ni. Zekhe a kici siahdong ukpa khat na om a, amah mihau khat ahi hi ci mate. Tua Jericho khua ah pen Zekhe a kici siahdong ukpa mate, siahdongte lakah zong a uk a za nei pa, Matete dan ahi lo mate, Mathaite dan ahi lo. Tuate i amau i Mathai zong pen siahdong mah hi in, ahi hang amaute sanga a za nei zaw a ukpa hih Zekhe pen tua Jericho khua ah na om hi ci maw. Amah pen bang ci hiam cih leh mihau khat ci mate, mihau khat, tua hun lai mihaute pen hau mahmah ding hi. Ina, tua ciangin ah, Bang na ci suk lai hiam cih leh thumna ah simsuk ni. Amah in Jesu kua hiam cih a muh nadingin hanciam hi. Ahi zongin amah mi tuntawm khat ahih manin mihon lakah a mu zo kei hi ci mate. Naupangte na dai vo le. Naupangte dai vo. Hi na, thumna, a neu thumna bang na ci hiam cih leh Jesu pen dangtak ngiat mate hi Zakhe in kua hiam cih ama nuntakna sungah kisamsa mate. Kisamsa ahih tak ciangah tua leitung hihna teng sangin ah mate, bangci a nuntakna a kisam khat om hileh kilawm mate, ama in na khatna kei pen a kisam khat nei veng aw ci ci mate. Tua dana na khat tak ciang Jesu pen dangtak ngiat, thumna mu nuam ngiat ahih ciang va hanciam mate, Jesu tawh kimuh theih nadinga hanciam in ah bang thu teng piang hiam cih leh amah pen mi tuntawm hi ciatciat ahih ciang a va pai hanga mu thei lo mate. Mu thei lo. Amah Jesu a cih hanga Jesu bek hi lo, a nungzuite tawh, mihonpite tawh a pai luailuai uh ahih tak cianga amah pen mi tawh kibang lo deuh, tom pha deuh hi lo dia maw, mi pom lo deuh hi lo dia. Tua ahih cianga Peter-te, Johan-te liah mang ngawp uh hi lo dia maw. Ina, mu lo, a mu nop mahmah, a lunggulh mahmah pa mu lo. Ahi hanga hih sungah thupi ka sak mahmah pen, hih Zakhe pen ama tuntomna mate, ama hihna pen thanempih het lo mawk a ve, hanciam mahmah mawk a ve maw, thumna i muh tak cianga. Ama paulap zong nuam le pen, hong liah ngeingai le le mang ka zum a ciah kik ning e ci le zong ang kingah luai ve maw. Ahi hanga aman a tuntomna, a mihing hihna pen paulap het lo ahi ve. Mate, tua mah banga ei i pil lohna, i siam lohna ahi zong mate, i hih theih lohna, i mai, bangci i thanemnate pen paulap nadingin ah pen paulap ngam huai lo mate. Hih Zakhe in zong pen ama i tuntomna pen paulap nuam le paulap thei lo. Ahi zong a paulap het lo in ah hong hanciam teitei ahi ve. In ah bang thu hong piang hiam cih leh lina sim ni. Tua ahih manin amah na matai a ci. Amen. Jesu a muh theih nadingin a tot nading lampi ngei ah theithe kung tung ah a na kah hi ci mate. Hih sungah lina, tua a mihing hihna mate, a tuntomnate pen aman, bangci dia, a siam lohna, i pil lohna, i siam lohnate pen aman bangci dia tutpihpih lo. Amen. Tuni in ah ka gen nop in ah bang hiam cih leh i pil lohna, i siam lohna, i hih theih lohna, i maizumnate mate, ei kicin lohnate pen a tutpihpih dingte hi lo hi hang. Zakhe in zong pen tutpihpih le pen cikmah hun a Jesu tawh kimu ngei het lo ding ahi ve maw. Aman zong kimu, bangci dia tutpihpih lo in ah bangci hanciam zaw semsem ahi ve. Matai ek mawk ahi ve. Hih sungah na sia ka sak dan maw. Hi na. Hi na. Matai ek mawk in ah, Jesu tawh kimuh theih nadinga hanciam tektek mawk in ah bang a nuntakna bang, a bang hanga tua zah taka hanciam liam ahi tam cih ken khat vei ngaihsun zel. Ahi hanga pen a nuntakna kisam mahmah hi ding ahi ve maw cih ka lungsim ah om e maw. I nuntakna mate Jesu i dangtak takpi hiam mate, i dangtak takpi a le mate, i leitung hihnate Zakhe mah banga pilsa makhelh ek ngam ding e maw. Amen. Tua lo a, min khut, ming lam photphot le tua ciang lam ni e cih dan khawng a mate. Mi zia khawng ngak a le pen bel piang lo ding e. Zakhe banga mi lam ta le lam kei ta le mate, makhelh a, mi a mai a pai ta le pai kei ta le khawng a, a mai a Topa phat a i dianna pen Zakhe in a makhelh mah tawh a kibang ahi ve. Amen. Hin, hin ah bang na ci suk lai hiam cih leh lina ah ama dinga pen hih ci ngaihsun leng pen zumhuai mahmah ahi ve mate. Mihau khat, mihau bek hi lo, zanei khat pen tua dana mi mai-ah va tai valval ding in ah singkung tungah va kahto keukeu ding cih mawk pen zumhuai mahmah ding ahi ve mate. Ina, hih gam mite a thuneite khat mate tua dan in ah tai valval in ah singkung tungah kahto peuhmah le pen bel zong ut vet lo ding e maw, kizumpih mai ding e, kizahko mai ding e. Tua hi ciangah Zakhe pen thupi ka sakna, maizumna zong sel ngam lo, Jesu tua lai munah dangtak mahmah hi ve maw cih pen ka lungsim ah hong om mawk hi. Hi na, tua ciangin ah bang gen nuam lai ka hiam cih leh, ngana maw, Ngana paisuk ni. Jesu tua mun a tun ciangin khuadak to in ama kiangah, Zekhe aw, manlangin hong kumsuk in, na inn ah tuzan kong tam ding hi, a ci hi, ci mate ngana ah. Tua dana Jesu dangtak taka mate, a makhelh lianga a hanciam tentan tak ciangin ah, Jesu tua lai mun hong tun tak ciang mate, ama omna mun hong tun tak ciang, Zekhe omna mun hong tun tak ciangin ah mate, bang thu hong piang hiam cih leh, cikmah hun a mate, ama i gelna ah a kihel kha ngiat lo, Jericho khua ah tam ding zong a cih kha ngiat lo mate, hong tam mawk ahi ve. Ama sisinna pen tam lo ding, paisuak ding, tam lo ding, paisuak ding. Ka lungsim ah hong suak khat, ei mi le Mizote khat, ka pu i ril a tam em? Tam lo ding, paisuak ding ci khat suak. Tua dana mate, a tam sawm ngiat lo hi na, Jesu pen maw. A tam sawm ngiat lo hi na, ahi hanga pen tua zahtakah a dangtakna Jesu in a muh tak cianga, cikmah a tam sawm ngiat lo pa pen tam mawk ahi ve. Tuni in ah i biakpiakna mate, Zekhe danin ah i dangtak takpi mah hiam? Zekhe danin ah dangtak takpi leng pen Jesu pen hong tam pelmawh ding hi ci ka hi ve. Amen. I biakpiakna pen Jesu tamsak zo sen hi nai lo ei ta maw, ci khat maw. Ei le ei khat veve kisit, khat veve kisit leng mate. Tua ciangin ah bang thu hong piang lai hiam cih leh, cikmah hun a a kimu ngei ngiatngiat lo pen a min a lo set mawk ahi ve. Zekhe ci mawk ahi ve. Ena thupi sa ing hih sungah. Jesu i theih ding thupi na ven, ama hong theih ding pen thupi zaw kan lai hi. Amen. Ena, tua hi na, Jesu na dangtak photphot lecin mate, Zekhe danin ah Jesu na dangtak lecin, maizumna teng khempeuh mate, Zekhe danin ah va khengval in ah na maizumna teng zong bangci dia zum ngam nawn lo zah dongin ah biakpiakna lui lecin, Jesu in na minin hong sam ding hi. Amen. Tua ciangin ah gukna bang ci lai hiam cih leh, tua ahih manin Zekhe zong hong kum mengmeng a, lungdam mahmah in a inn ah Jesu a tungsak hi ci. Amen. Tua danin ah Jesu in, Zekhe aw, hong kumsuk in, na inn ah hong tam ding hing, a cih tak ciangin ah Zekhe zong pen lungdam mahmah hi ci ve. Tua lai-a a lungdamna pen leitung in a piak theih loh lungdamnate sangah lungdam zaw kan lai hi ci ve. Ama hihnate mate, a zaneihna, a hauhnate in a piak theih loh lungdamnate sangin ah hih tua a lungdamna pen lian zaw lai hi ci. Amen. Tua ahih manin Jesu tawh na kimuh naknak a leh leitung in a piak theih loh lungdamna Topa in hong pia ding hi. Amen. Tua hi ciangin Jesu tawh kimuh, Zekhe bangin ah Jesu tawh kimuh dingin ah hanciam teta ding hi hang. Amen. Tua ciangin ah tua ciangciang mate, Jesu tawh kimu ta uh mate, tua ciangciang ah ngai le, en to kik vat le hang pen, Zekhe pen mate, Jesu tawh a kimuh nadinga bangteng nusia a mate, bangteng taisan hiam cih khat vei, tua ciangciang ah en pak le hang maw. Khatna, a min le a za mate, min le zaneihna, ama i siahdong ukpa hihna mate, min le za hihna teng nusia. Tua ciangin ah nihna bangci, hauhna, a hauh mah, Zekhe pen mihau mahmah ci ei ve. Hauhna nusia. Tua ciangin ah a mihing hihna, a pil a siam lohna mate, ahih kei leh a thanemna ahi zong mate, a tuntomna, ei mihing hihna mate, tua teng nusia. Tua ciang maizumna zong nusia hi. A man maw, hi na kum, bangci na, siahdong makai uk khat. Tua dana mipi mai-a va tai valval a singkung tungah va kahtoh cih pen zumhuai mahmah ding e maw. Hi ci ngaihsut leng. Tua hi ciangin hih Zekhe in pen maizumna zong taisan hi. Tua teng li pen hong taisan tak ciangin ah Jesu tawh hong kimu in ah bang hiam cih leh leitung in a piak theih loh cikmah hun a a ngah ngei loh, cikmah hun a a neih ngei loh lungdamna tua lai mun ah hong mu mawk hi. Amen. Tuni in ah mate, nang le nang na kisit ding la, Zekhe bangin ah taisan ding bangteng ka nei hiam ci-in ah, nang le nang na kisit ding hi teh. Amen. I taisan ding pen om hamtang ding e maw. Jesu tawh i kimuh theihna nusiat khat limlim pen nei lo a phamawh hi. Tua ahih manin ah, bang taisan ka hiam? Bang i taisan khin ta hiam? Bang taisan lai ding ka hiam? Jesu tawh kimuh theih nadingin ah bang taisan kul lai hiam cih nang le nang na kisit ding hi teh. Tua ciangin ah sagihna sim ni. Hih thu a thei mi khempeuh phun uh a, mimawhpa inn ah a giak dingin Jesu a pai hi, a ci uh hi, ci. Phunna zong na om pah ei maw? A lungdamna om mah bang phunna zong na om pah ei. Hih sungah pen kuate phun hiam cih leh, sagihna sim pan, hih thu a thei mi khempeuh ci. Hih thu a thei mi khempeuh ci. Ahih ciangin ah tua thu a thei pen tua kimah a om teng bek. Tua kimah a om teng pen kua teng hi ding hiam cih leh, Zekhe tawh ci leng la amah bek tai valval in singkung tungah kahto hi ciang, aman tonpih nei lo ding. Tua hi ciangin Jesu tawh hong tonte hi ding hi ve. Hih thu a theite pen. Tua hi ciangin Jesu tawh tonte pen kua teng hi ding? Jesu nungzuite zong hi thei, ahih kei leh mihonpite zong hi thei. Bangbang ahi zong Jesu nungzuite ci ziau ni mate. Hih sungah a phunte pen kua hite hiam cih leh Jesu nungzuite hi. Amen. Ei Jesu nungzui pawl phunphun thei. Oi, khat veivei kingaihsun vo. Na ngei a te kiang lawm aw, phunphun kei ni na ci vo. Jesu nungzuite phun mawk ahi ve. Zekhe lungdam mahmah pen lungdampih thei lo mawk uh ahi ve. Phun pah uh e maw. Tua hi ciangin phun lo ding hi hang ei. Amen. Tua ciangin ah, giatna ah mate, giatna ah simsuk lai ni. Tua ciangin Zekhe dingin Topa kiangah, Topa aw, ka neihsa a kimkhat mizawngte tungah ka pia ding hi. Mi khatpeuh khemin a na ka laksak leh a zah li-in ka lohkik ding hi, ci. Amen. Inah, tua bangin ah mate, Zekhe inah Jesu hong pai tak ciangin ah mate, Jesu hong tun tak ciangin ah hong tukhawm uh inah, hotkhiatna thu Jesu in genpihpih hi ding hi ven mate. Tua dan ah a genpihpih tak ciangin ah bang ci ei ta, tua ciangin Zekhe dingin ci mate. Tua dan ah, lungdamna thu ahi zong mate, hotkhiatna thu hong genpihpih laitakin ah Zekhe hong kikhel mawk hi. Hong dingto inah bang thu hong piang hiam cih leh, Zekhe dingin Topa kiangah, Topa aw, ka neihsa a kimkhat mizawngte tungah ka pia ding hi, ci mawk hi. Amen. Hih sungah a bang diak ken ngaihsun e, Topa aw, missionary kuan ning ci lo ei tam, bang hang ka neihsa mizawngte pia ning ci ei tam ci ngaihsunsun e. Ahi hangah Zekhe piahtana pen sum le pai hi ding ahi ve maw ci ka lungsim ah om pah e maw. Tua hinah Jesu tawh na kimuhmuh, na kimuh naknak a leh mate, nang i piahtana khat teitei aman hong phisinpih ding hi. Amen. Inah, Zekhe zong pen ama i piahtana pen sum ahi ve. Tua hi ciangah hong kikhel tak ciangah pen ka neihsate mizawngte kimkhat ka pia ding a. Amen. Tua ciangin ah pia hi bek hi lo, tua bek hi lo bang ci lai ta. Mi neihsa, mi khatpeuh khemin a na ka laksak leh a zah li-in ka lohkik ding hi, ci. Amen. Nak kikhel ei maw? Tua hin, hih lai Jesu tawh a kimuhna mate, ama i nuntakna sungah haksa a sak penpen, haksa a sak penpen sum le pai vai a haksatna nei hi ding hi ci kai ve. Tua hin, tua i mana mate, ka gen nop bulpi in bang hiam cih leh, Jesu tawh i kimuh naknak a leh mate, ei nuntakna sungah haksa i sak, khenglah i sak mahmah mate, i khenglah mahmah pawlkhat pen hong khenglahsak het lo ding, haksa lo takin ah hong zosak ziau ding hi. Zekhe zong tua lai munah mate, Jesu tawh hong kimuh tak ciangin ah mate, ama i nuntakna sungah haksa a sak mahmah, a khenglah mahmah, a zum in ahi zong, a zaneihna teng ahi zong mate, a hauhna teng zong, a khenglah mahmah teng khempeuh pen baihno taka Jesu tawh kimuh tak ciangin ah hong zo ziau mawk ahi ve. Amen. Tua hin Jesu tawh na kimu photphot in. Amen. Tua ciangin ah a nuai a paisuk lai ni, 10, hi lo, sorry. Kuana mate. Kuana sungah bang ci hiam cih leh, tua ciangin Jesu in ama kiangah, tuni-in hih innkuan in hotkhiatna a ngah hi. Hih mipa pen Abraham suante khat zong ahi, hi lai hi, ci mate. Hih sungah, ama hangin ah mate, amah bek hi lo, a innkuanpihte na leng zong hotkhiatna ngah lawh hi. Amen. Inah innkuan sungah mate, nute i cih tate uh zongah pate mah in thu nei zaw ciang, pasalte mah in mate, tangvalte zong mate, nidang ciang zi khawng nei le uh cin mate, zi khawng nei na, ta khawng nei le, kei a kipan ahi zong. Amen. Inah, ei mahmah i kipek kul dan hi ei. Tua ciang ei mahmah kipan ding e, i zite ci lo ding, ei mahmah pana pan ding na, i zi i tate lawh ding e. Thangah thei luan ruakten. Tua hi ciangin ah, pasalte mah thupi zaw hi. Hih lai munah Zakhete innkuan zong, Zakhe hangin ah mate, Zakhe in tua maizumna teng, a zaneihna teng ahi zong mate, ahih kei leh a mihing hihna a tuntomna teng ahi zong, tua teng khempeuh nusia liang a hong pai tak ciangin ah, amah bek hi lo in ah, a innkuanpih khempeuh zong hotkhiatna ngah lawh hi. Amen. Tua bek hi lo bang na ci lai hiam cih leh, Abraham suante khat zong hi lai hi ci. Hih hun lai-in ah pen Abraham suante bek pen hotkhiatna ngah ding cih danin amau i upna hi ve maw. Tua mana Abraham suante khat zong hi lai hi. Tawntung nuntakna hotkhiatna ngah ding uh hi ci a genna hi. Tua bek hi lo in ah Abraham nuntakna en leng zong pen upna tawh a kalsuan mi khat ahi ve mate. Tua mah banga hih Zakhe zong upna tawh a up, Jesu thugen a upna hangin ah hotkhiatna ngah hi ci a genna hi zaw hi. Tua hi-in ah sawmna a tawpna tung ta hang ei. Hi-in ah, bang hang hiam cih leh a mangthangte a zong ding le a honkhia dingin mihing tapa a hong pai ahi hi a ci hi ci mase. Mate, tua ciang hih sungah bang, a mangthangte a zong ding, a mangthangte a cih ciangin ah mate, a mangthangte a zong ding, a mangthangte a cih ciangin ah pen kimanna nei vet lo, zattak vet lo, bangmah ahi vet lo ci a genna hi lo zaw in ah, a om nading munah a om lote a genna hi zaw hi. Amen. Hi-in ah Jesu in mi, leitung mi khempeuh pen deihna nei a hong bawl kim ciat a ve mate. A hang nei a hong bawl, i om nading mun, aman a bawl khitsa, tua i om nading munah a om lote, a om nading pongman ah a koih dingah Jesu hong pai ahi hi. Amen. Hi-in ah a telsiam ding Topa in thupha hong pia ta hen. Hi-in ah tuni taka i gennate mate, thangah zong om ding, no tha na ngah lo hang ken tha ngah mah, bang tha ngah pen ka hiam cih leh, Zakhe in ah a nusiat teng khempeuh pen ken tha ngah mahmah e maw. Hi-in ah Jesu tawh i kimuh nadingin ah nusiat pen i neih loh a phamawh. Nusiat, maizumna, i mihing hihna a tuntomna pen aman deihtak bangci dia, leitung ngeina teng khengval a nusia liang a mate, hong pai tak ciang Jesu tawh kimu hi. Tua mah banga mate, ei hihna, kei pil keng, kei siam keng, hi thei keng ci-in ah paulap zongzong leng, Zakhe zong a tuntomna pen paulap in ah, mu thei keng ei, ciah kik ning, ka zum ah tu kik ning ei ci-in ah tu kheukhau in hi leh pen cikmah hun ah Jesu tawh kimu ngei lo ding. Tuni a note mai-ah hong ding pa zong mate, ka maizum ei, gen, mi mai-ah dindin zong tha dai ci dan ah, ka tunna munah na tutu leng hi, tuni in hi taka hong ding lo hi, ding hi. Amen. Tuni in, tua ahih manin ah, khangno a kuamah tek ahi zong mate, maizum lo ding, maizumna pen zoh ngiat ding hi hang ei. Maizumna in khanto nang pia vet lo. Tua hi ciangin ah, maizum ngiat lo ding, hangsan ding mate, Pasian tate cih pen hangsan ngiat ding, Khazih ngalkapte hi hang. Amen. Hi-in ah, Zakhe in hangsan taka nusiat tampi tak hong neih mah bangin ah, nang le kei ne zong tuni takin ah khat teitei na nusiat sawm in cih hong vaikhak nuam ing. Mimal khat kim ciat Topa'n thupha hong pia ta hen. Lungdam ei. Amen. Phatna biakpiakna sung i Topa'n hopih lai ding hi. Amen. I haksatna, i lungkhamnate sangin ah i Topa lianzaw a. Halleluiah. Tuni Topa septheihna kiciangtan lo hi. Tua ahih manin ah Kha Siangtho muak khawm ni. Eite laizamte innkuan sungah Kha Siangtho in mun ngah peuh le tua a dang i haksatnate pen a tui suahsuah damin a tui suahsuah ding hi. Halleluiah. Halleluiah. Tuni a thakin a ki-ap khawm ni. Tuni biakpiakna eite tawh a pia khawm thei lo, zato a omte hi ta leh thonginn sunga om haksatna tuak mite, nasem silbawl mite tuni a thakin a amaute adingin thungetsak ni. Tua khit ciangin a Kha Siangtho muakin a i nuntakna ei mahmah ki-ap khawm ding.